Of course, let's have the first set of kuratsa. For the first pair, let's have our very own Municipal Mayor.